Hola, el día de hoy vamos a hacer Play-Doh casero. Vamos a necesitar los siguientes materiales: harina, sal, agua, aceite y colorante de tu preferencia. Lo primero que vamos a hacer es poner harina. Después le vamos a poner sal. Le vamos a poner un chorrito de aceite. Y por último le vamos a agregar agua. Ahora vamos a mezclar todo. Listo. Hemos terminado de amasar. La consistencia, como puedes ver, no es líquida, es una masita. No se pega a la mesa, miren, ni en las manos. Cuando tengas esto listo, vamos a pasar a ponerle color. Vamos a ponerle amarillo. Y lo volvemos a mezclar. Listo, tenemos nuestra masa y puedes hacerlo con diferentes colores. Adiós.